Mwenyezi Mungu. Tunataka tumwabudu Mungu. Tunataka tumwabudu Mungu. Kila mmoja tusimama. We need to go before the presence of God. Kama uko na uwezo, kama uko na uhai, kama uko na mguu, kama umeingia katika uwepo wa Bwana, tafadhali simameni we as we go before the presence of God. Worship you Lord. We praise your name. Asante Yesu. Kuna wakati wa kila jambo na majira. E Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Kuna wakati wa kila jambo na majira. E Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Kuna wakati Everybody let's sing. Na majira. E Mungu tusaidie. Tusijisahau. Kila mtu aimbe, kuna wakati, kuna wakati wa kila jambo. Wakati wa kila jambo Oh. na majira. E Mungu wangu, Nisaidie mimi oh, nisijisahau. Yaje mema, yaje mabaya, E Mungu nisaidie mimi. Kinywa changu kitaunena uzuri wako Bwana, yaje mema, oh, yaje mabaya. E Mungu nisaidie, nisaidie mimi Kinywa changu Kinywa changu kitaunena uzuri wako yaje mema, Yaje mema, yaje mabaya, E Mungu nisaidie. kinywa changu we, Kinywa changu kitaunena uzuri wako E Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. nisaidie, Mungu nisaidie. nisaidie, Mungu nisaidie. Nisijisahau. Mungu nisaidie, Nisaidie. Yawe nisaidie, Nisaidie. Nita Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisijisahau. Nita Yesu nisaidie. Asante Yesu kwa neema yako inayotosha. Pokea sifa na ibada Bwana unastahili. Haleluya Yesu. Asante kwa neema yako inayotosha. We worship you Lord. Nisaidie. Bwana tukuinua. Sema ni asante Yehova. Asante kwa siku ya leo Yehova. Asante kwa wakati Nitajisahau. Nataka kila mmoja inua tu mikono yako miwili juu. Everybody to raise up your hands up. Mwambie Bwana asante, maana unastahili sifa na ibada. Mwambie Bwana asante kwa kunileta umbali huu. Mwambie Bwana asante kwa Jumapili ya leo. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya siku hii. Wengi wasuli walikuwa wanatarajia wafike leo, lakini hawamo tena. Neema ya Yesu imetosha, ametupa uhai na maisha. Neema ya Yesu imetosha, ametupa uokovu, ametupigania, ameturehemu, mwana wa Mungu. Mwambie Yesu asante kwa wokovu, asante kwa kutupa kibali, tumeingia katika uwepo wa Bwana. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya neema yako inayotosha. Mwambie Yesu asante kwa ubaleo. Mwambie Yesu asante kwa Jumapili ya leo. Mwambie Yesu asante, maana umeahidi kutubariki. Asante Yesu mwana wa Mungu, twarisasimire erieta riao Nyasaye, twarimokereirie erieta riao igoro Nyasaye, erieta ribwete amarieta onse, erieta richenu, erieta rinene Nyasaye, twasoire ase obosio bwaye Jumapili eye Nyasaye katogotegerera korwa asore, nigo twarangeirie obonene bwao. Mungu, tunaalika uwepo wako na uwepo wa Roho. Tunapoketi kusikiza kutoka kwako Yesu, wacha neema itoshe, wacha neema itoshe Yesu, wacha neno lako litufundishe, wacha neno lako litukemee, wacha neno lako liturekebishe, wacha neno lako lituinue, wacha neno lako lituchase. Asante maana Mungu ni wewe, ni mwaminifu. Na kushukuru kwa washirika wote ambao wanao kama labda Yesu wakisikiza neno lako, ambao wanaotutazama kutoka nchi mbalimbali Yesu, ambao wanaosikiza redio yetu Mfalme ya Getembe, wote ambao wanaokaa kusikiza neno lako na kuangalia na kutazama Yesu, ninaalika uwepo wako na uwepo wa Roho, ninaalika utembeleo wako na upako wako, ninaalika ujazo wako na ukuu wako. Wacha neno lako litupe tumaini, wacha neno lako lituinue, wacha neno lako litujaze, wacha neno lako litubariki. Yesu, endelea kutuinua kwa jinsi vile wewe uwezavyo. Nami nimesimama kiumbe kidhaifu kufundisha watu wako, ukanipe neema na ukanitumike kama chombo, ni kwa minajili ya utukufu wako. Baadaye sifa na ibada zitakuwa zako. Kwa Yesu tumeamini na kuomba, amen. Tumpie Yesu makofi. Thank you, thank you Jesus. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake inayotosha. Namobakire Nyasaye ase ekeegwa giaisaine. Nataka niwakaribishe kila mmoja katika uwepo wa Bwana Jumapili ya leo. Nkobaariganinde kero oyomo ase Jumapili ya rero. Nataka nikaribishe wageni wote ambao wamejumuika pamoja nasi katika ibada zetu. Abageni basangerekane amo na intwe twabaariganiri. Wageni wetu kutoka TV na radio yetu ya Getembe TV. Abageni baito korwa ase TV amo na radio ya Getembe. Mchungaji ambaye ametoka kwa radio yetu ya Getembe na TV. Omorandi orure ase TV yaito amo na radio ya Getembe. Pastor, karibu feel at the presence of Christ Jesus. Omobasta karibu na inde iwe kobasa embeo yomonene. Na wote ambao wamekubali kujumuika pamoja na sisi. Bonsi abana chire gosangirikana amo na intwe. Walioketi katika uwepo wa Bwana katika nyumba hii ya Bwana. Abaikaransta ase egesasimegeke kia Nyasaye Jumapili ya lero. Mnaosikisa kutoka umbali. Abatotegerete korware. Na wanaotazama sisi wote kutoka mbali. Na abatorigerete korware. Wote nataka niwakaribishe katika uwepo wa Bwana Jumapili ya leo. Mwenzi twabariganire ase omobaso obono na ase embeo ya Hawa wenye mko Nyasaye. katika nyumba hii ya Bwana Jumapili na hekalu hii. Aba bari ase enyomba eye rero ase rituko ria rero ria This Jumapili. is the right place where God wanted you to be today. Aya nasaga ya omonene aganetie obere. Mungu anahitaji ukaweze kuwa katika uwepo wake na kumwabudu. Omonene nigo ategete obere ase omogaso oye na ase embeo yaye. Maana kunao wazuri kukuliko hawamo tena. Gekogera mbaro abaya kegima yani bagwetaneti. Kunao wasomi hawamo tena. Abasomi mbaro bataiyo. Kunao wenye sura nzuri kuliko yako lakini bado wameenda. Abanyakieni mbaro okorende bachire. Kunao wako na mali mingi lakini hawamo tena. Mbale babwate nibe nyingi lakini bachire. Kwa neema ya Bwana amekupa kibali na neema kuona siku ya leo. Asama abiranye Nyasaye na ndo koire ke uko balero. Tunataka tumshukuru Mungu kwa yale makubwa na makuu ambayo ametenda. Ngatumubake Nyasaye asali amanene akorire. Najua ya kwamba popote pale Bwana anapokusanya watu wake, Imatando si asangerekanitia abantu baye. God God does not gather his people in vain but with a purpose. Nyasae tari koumerania abanto baye bosa, nigo akobaumerania ase engencho gete. That's why I strongly believe ya kwamba leo Bwana ametukutanisha kwa kisababu. Naki gekogera ng'egenete kegima ng'a Nyasae otoumeranirie ase Na anaenda engencho. kutimisha mapenzi yake kwa watu wake. Naende ngochia goikerania are ogwancha kwaye ase Na abanto Bwana baye. anaenda kunena pamoja na watu wake mchana wa Naende leo. ngochia gokwana are nabanto baye ase omobaso Bwana bono. anaenda kunena pamoja na roho zetu mchana wa Naende leo. ngochia gokwana are nemioyo yaito ase Bwana omobaso anaenda rero. kuinua watu wake mchana wa leo. Omonene ngochia koimokereria abanto baye ase Kuna omobaso mtu rero. ambaye amekuwa discouraged mchana huu. Naro oitirwe ase omoyo ase omobaso Kuna rero. mtu ambaye anahangaika na kuteseka mchana huu na Jumapili. Omonto naro ochandekire na kohangaika ase Nataka Jumapili niwaambie ya eye. kwamba Bwana wetu Yesu ni mwaminifu. Tiga nkotebi ng'a Nyasaye oito Yeye nomwegenu. amejaa na rehema na nehema tele. Ere noyo kare na kare Yeye namabere huwa amange. anakumbuka watu wake. Ere nkoinyora are abanto Kwa baye. hivyo nataka niwakaribishe wote katika uwepo wa Bwana. Ase igo tiga mbarigani mwesi ase obonene obwo- obonene bwa Yeso. Kwa wageni Ase abageni. na wale wote ambao bado hamjawahi niona ama kunitambua, Na baria motana kondora na ko- komanya. ah, kwa majina ama jina langu ni Reverend Shem Nyang'au, Amarieta aye nabo akorokwa buna atebire igo. mchungaji wa kanisa la Menyingwa PH Town, Omo- Omorandia bw'ekanisa eye ya Menyingwa PH Town. na tunaenda kushiriki neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Kutoka. Naende ngochi gosanka tore egeti- ko- eh, ring'ana ria Nyasaye korwa ase egetabu gi'okong'anya. Kutoka ni tatu mstari ni wa saba Isato ogosoma isano na ibere mpaka kumi. totirimboke mpaka ikomi. Na tafadhali kama umefika mahala pale, Naende onye gwaikire asari kama ulo uko na lugha ya Kiswahili ama ya Kikisii, onye kore na erugha ya ekeswahili gose ekegusii utaweza soma katika jina la Yesu. nosoma ase erieta ria Yeso. Mimi nataka kusoma kwa lugha ya Kiingereza. Na inche noo ndangosoma nde ase omoru bw'ekemombo. Kwa hivyo nataka tusome kitabu ni cha Kutoka tatu, Egetabu nigo giokonyang'anya isato tusome saba. tosome isano na ibere. Na Biblia inasoma ama inasema katika Biblia yangu ya, ya the, eh, King James Translation. Egetabu kiaye kiabwate efashion eye ya King James Version egokwana iga. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrows. And I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up out of that land, and a good land, and a large, unto a land flowing with milk and honey, and the place of the Canaanites, and the Hittites, and the Amorites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites. Now, therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, and I have also seen the oppression wherewith the Egyptians oppressed them. Come now, therefore, and I will send thee to Pharaoh, and that you may bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt. Amen. Bwana bariki maandiko. Amen. Nsoma ase ekegusii, okong'anya isato, ogosoma isano ibere, goika ikomi. Egoteba iga, Omonene akabora, Amaene narorire emechando y'abanto baane abwo bakare Misiri, naigure buna bakorera ase engencho y'abwo bakobachanda, na inche namanyire kegima obororo bwabo. Nigo naikire mbatoorie korwa ase amaboko 'Abamisiri, mbatiirie korwa ase ense eria, mbaire ase ense engiya engare, eyere entenengu ere namabeere na amooke, emenyire n'Abakanani, na Abahiti, na Abaamori, na Abaperisi, na Abahivi, na Abayebusi. Ekerero kia Abaisraeli giaikire asende, naende narorire buna Abamisiri babachandire ikomi. Ase ayio inchwe bono ngotome gochia ase Farao, naye orusie abanto baane Abaisraeli korwa Misiri. Omonene aseseniririe. Amen. Amen. Papa, nimesimama kwa haya madhabahu. Tata natenenire ase amasabao aya. Ukanipe kibali na nehema. Ong'e ogwancherwa. Asante kwa maandiko matakatifu. Mbuya mono ase engencho y'amariko amachenu. Asante kwa jinsi vile umeahidi kunena pamoja na sisi. Mbuya mono ase engencho kwarire eira gokwana amo naintwe. Shuka wewe mwenyewe na unene pamoja nasi. Ika aye omonyene naende okwane amo naintwe. Mimi ni mwanadamu tena chombo. Inche mwanyabanto naende ekebekerero. Mimi ni mudhaifu, stahimili mbele zako. Inche nomunyonge naende timbwenereti asore. Ukanipe kibali na nehema. Ong'e gwancheru nobobui. Yesu ukatunenee. Nyasae otokwanere. Yesu ukatubariki. Tata otosesenie. Kwa Yesu tumeaminia na kuomba. Ase Yeso twasabire na kwegena. Amen. Amen. Kutoka kwa maandiko matakatifu. Ase twasomire. Na jambo letu kuu ni kumtumainia Mungu. Ring'ana rinene nokomosemeria Omonene. Na tunaenda kuzungumzia ni kwa nini tumtumainie Mungu. Naende ngochia gosoma tore inki gekogera tokomosemeria Omonene. Lengo letu ya siku ya leo ni kwa nini tumtumainie Mungu. Ekerenga giaito ekenene nase ki tomosemerie Omonene. Katika maisha haya tunayoyaishi. Ase obogima obo tomenyete. Kila mtu ako na kitu ndani yake ambayo anatumainia. Kera omonto nare negento ime yaye keria asemeretie. Wengine akisoma atatumainia elimu yake. Onde nabo arasome osemerie ogosoma kwaye. Wengine akiwa uongozi mkubwa ataweza tumainia uongozi wake. Onde akare omorai omonene asemerie oborai bwaye obonene. Wengine akiwa na fedha nyingi ataweza tumainia mali yake. Onde ekero abwate enibo enene asemerie amari aye Kuna amange. wengine ambao wakati amezaa amebarikiwa na watoto amewasomesha wamefaulu anawatumainia. Onde naro ore ekero asesenigwe nabana asomirie abana naende barikirwe osemerie abana Mawazo abwo. yake yote na tumaini yake yote inakuwa kwa hao watoto. Ebirengererio biaye bionsi na ogosemeria kwaye gwonsi egegokoba ase abana Kuna abwo. watu wengine ambao huwa wanatumainia hata waganga na wachawi. Abande abanto bande mbareo basemeretie abaganka na abarogi. Anajua ya kwamba pasipokuwa kwa uganga na uchawi hautatoboa. Bamanyete ng'a tabeti ase abanabi na abarogori Kila takogenderera. mtu ako na njia zake mahali penye anatumainia. Kera omonto nare nase aye asemeretie. Lakini mimi siendi kuzungumza kuhusu hiyo kutumainia hiyo vitu vyote mbalimbali. Inche bono tindi gochia gokwanera ebinto ebi ao ao. Nataka kuongea kuhusu kumtumainia Mungu. Entegete gokwana igoro y'okomosemeria Omonene. Maana unapomtumainia mwanadamu, Ekero okomosemeria mwanyabanto, mwanadamu ni kama wewe ataesa gonjeka na ataesa kufa. Mwanyabanto nabo ararware naende nabo arakwe. Mwanadamu anakuja, mwanadamu anaenda. Mwanyabanto nigo agocha naende nigo akogenda. Pesa zinakuja, pesa zinaenda. Chibesa nichigocha naende chiagenda. Utajiri unakuja, utajiri unaenda. Obonda nigo bogocha naende nigo bokogenda. Uongozi na vyeti vinakuja na viti vikubwa vikubwa na vinaenda. Oborai bwa kera chingencho nigo bogocha naende bwagenda. Watu wakubwa wanakuja na watu wameenda. Abanto abanene nigo bagocha naende bagenda. Walikuweko watu mashujaa na hawamo tena. Abanto mbarengeo be chinguru mono Walikuwa baoboire naende watu bachire. na nguvu hawamo tena. Mbarengeo bare gokwana ne chinguru naende mbaiyo. Watu saa zingine wewe kama Mkristo Chinsa chinde buna aye omwegeni. uko na kitu ambacho umeweka ndani yako umetumainia. Egento nkere obegete ime yao osemeretie. Watu wengi wamesahau kumtumainia Bwana. Abanto abange bebire komosasima Nyasae. Wameweka tumaini yao kwa vitu tofauti kuliko kumtumainia Abanto Mwenyezi abange Mungu. bachakire gosemeria ebinto ao ao bangire komosemeria Ndiposa Nyasae. nimekuja mchana wa leo kwa watu wa Mungu. Naki giare nachire bono mobasase abanto ba Nyasae. Kwambia ya kwamba iko sababu kubwa ya kumtumainia Mwenyezi Mungu. Imbatebi ng'a eng'encho nere oyokomosemeria Nyasae. Ha, historia ambayo tumesoma kutoka kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka. Omogano twasomire korwa ase egetabu gi'okong'anya. Ni historia ya wana wa Israeli. Nomogano igoro y'abana ba Israeli. Wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya mateka kule Misri. Abana ba Israeli nigo barenge ase ense y'obosomba aria Misiri. Wakapitia shida na changamoto mbalimbali. Bagaetera amakong'u ao ao. Wakapitia mateso na madharau mbalimbali. Bagaetera emechando na ogochaywa. Walinyanyaswa kwa njia iliyokuwa mbaya zaidi. Bagachanduka kegima ase obororo Hao obonene. watu walikuwa wanaliliana wao kwa wao. Abanto nigo bare kore goitana na koriana barobwo ase Walikuwa barobwo. wanaliliana wao kwa wao. Nigo bare korererana boka ase boka. Wengine walikuwa na wasasi hapo wakajaribu kuwaambia shida zao lakini hawakuweza. Abande mbarenge nabaibori babo bagachia kobatebia Wengine tibabakonya. walikuwa na majirani na viongozi wao wakajaribu kuwaambia shida zao na mateso yao Abande mbarenge hawakuweza. ne chiamate chiabo na abarai babo lakini La, tibabakonya. lakini kulingana na Biblia jinsi vile tumesoma tumesoma, Koreng'ana buna omogano twasomire. ikafika wakati waligundua ya kwamba hata tuseme mahitaji na shida zetu kwa mwanadamu hapa iko shida. Bakainyora ng'a toise gokwana obokong'u bwaito na amang'aniri aito ase mwanyabanto Hawa ntogokonyeka. Waisraeli walipopitia mapito na changamoto na shida, Abaisraeli ekero baeterete emechando eye emekong'u. wakageuka wakagundua ya kwamba atakayetusaidia ni Mungu wetu aliye juu mbinguni. Bagaonchoka bakamanya ng'a Yeso oyore igoro nere orabakonye. The Israelites cried for the, for the Lord was the Lord who could hear them. Abaisraeli bagaonchoka bakamorera Nyasae oyore igoro mono abakonye. Maana walikuwa wamelilia watu wengi na hawakuwa wamewasikiza. Gekogera konyora bareirire abanto abange mbabategerera naende mbabakonya. Hapa Mungu ananena pamoja na Musa Iga iga Omonene agokwana na Musa, na anamwambia hivi, akomotebia iga, nimesikia kilio cha watoto wangu wa Israeli. Naigwire ekerero ki'abana bane ba Israeli. Kumaanisha hawa Waisraeli walimulilia huyu Mungu. Egekorokia ng'a Abaisraeli bakamorera Maana ni Mungu Omonene. mwenyewe anasema ya kwamba hakika nimesikia kilio cha watoto wangu wa Israeli. Gekogera Omonene bieka agoteba ng'a naigure ekerero ki'abana bane ba Israeli. Kwa hivyo hawa Waisraeli Ase igo Abaisraeli aba walikuwa wamemulilia Mungu. nigo okonyora bamoreireire Omonene. Mungu anaambia Musa ya kwamba nimesikia kilio cha watoto wangu wa Israeli. Omonene agotebia Musa ng'a naigure ekerero ki'abana bane ba Israeli. Na huyu Mungu akamwambia ya kwamba nimeona mateso yao. Naende Omonene oyo akamotebia ng'a narorire emechando yabo. Na huyu Mungu akamwambia ya kwamba nimeona jinsi vile watesi wanawatesa. Naende Omonene oyo akamotebia ng'a narorire buna bachandire. Nimeona jinsi vile wameteseka na kuangamia. Narorire buna batesekire naende basirire. Na nimejisumbua juu yao. Naende neumire gose nechandeire igoro I yabo. am concerned about them. Na nechandeire igoro yabo. And I am ready to send you and go to rescue them. Naende ninde tayare kogotoma erinde ochie kobatooria. Mchana wa leo nataka niwape moyo wapendwa. Rituko ria rero mobaso bono ntagete kobaa omoyo Ni obanchwa. kwa nini tumtumainie Mungu? Nase ki tomosemerie Omonene? Kitu cha kwanza, Egento egetang'ani. Mungu anasikia kilio na maombi yetu. Omonene nigo akoigwa okorera gwaito na amasabo aito. Yeye Mungu anasema ya kwamba masikio yake yanasikia. Ee, ama Omonene agoteba amato aye nkoigwa are. Yeye anasema kwa maandiko ya kwamba masikio yangu mimi sio kisiwi nisije nikasikia. Ee, agokwana korwa ase amariko ng'a inche tindi omotino ntanyare koigwa. Kitu cha kwanza ni kwa nini tukaweza kumulilia ama kumwambia Mungu shida zetu? Egento eki egetang'ani tobwenerete komorera Nyasae na gotebia Nyasae. Anasikia kilio chetu. Inkoigwa are ekerero giaito. Mpendwa unayenitazama na unayenisikiza, Omwancho oyo ontegererete naende oyo ondigereretie. saa zingine uko na shida na changamoto ambayo imekusumbua kwa maisha. Chinsa chinde nobwate emechando yagochandire ase obogima bwao. Umepitia mateso na changamoto na umeangamia. Gwaeteire emechando naende mpaka gwasirire. Umepitia madharau, umepitia shida, Gwaeteire ogochaywa, gwaeteire amakong'we. umelia usiku na mchana, usije ukapata tumaini. Kwareire motuko na mobaso tonyore tibokonyu. Umeambia majirani na umeambia marafiki zako wasije wakakusaidia. Gwatebirie abaamate, gwatebirie abasani bagokonya. Saa zingine wametumika shida zako ni kwa kukuongea na kukucheka na kukudharau. Asande batumire emechando yao gogokwana Nataka nari. nikuambie mchana wa leo, Ntagete ngotebia ase omobaso bono. atakayesikia kilio chako na kukujibu, Oyo oraigwe ekerero kiao na atakayesikia gokoiraneria. kilio chako na asikuongee, Oyo oraigwe ekerero kiao naende tagokwana. atakayesikia kilio chako na asiasumu Oyo oraigwe ekerero kiao naende ni taombie. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye Yesu juu omwana o mbinguni. Nyasaye oyo ore igoro Maana mono. anaambia Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu. Agotebi Musa ng'a naigure ekerero ki'abana Mpendwa bane. ulioko hapa mchana huu wa leo, Abanchwa mpendwa abamoigwete. unayenisikiza mchana wa leo, Omwancho oyo ong'igwete omobaso saa bono. zingine umepitia changamoto na shida na matatizo. Chingaki chinde gweteire amakongo Nataka ao nikuambie ao. ya kwamba Bwana wetu Ogochai Yesu ni gwakera mwaminifu. chingencho. Nataka nikuambie Bwana wetu Yesu ni mwaminifu. Tiga nkogotebia ng'a Omonene Yeye oito yeye nomwegenu. anasikia kilio cha watoto Ere wake. nkoigwera ekerero ki'abana Huyo ndiye baye. Mungu anayesikia kilio chako mchana huu. Omonene nakoigwera Ume- ekerero kiao omobaso bono. Umelia vya kutosha. kutosha, Kwarerire aisanire. umehangaishwa vya kutosha, Gwachandirwe aisanire. umedharauliwa vya kutosha, Gwachairwe aisanire. mwambie Bwana Yesu, Motebie Omonene motei Yeso. Bwana uliyesikiza kilio cha Waisraeli. Motebie ng'a Omonene oyo oigwete Nami ekero ki'abana nimesimama ba mchana, Israeli. na mimi nimesimama mchana huu wa Na leo. inche natenire ase omobaso bono. Unajua kilio changu, Nomanyete ekerero kiane. unajua shida zangu, Nomanyete emechando yane. unajua mahitaji yangu. Nomanyete okogani Bwana kwane. tashuka kutoka mbinguni na unisaidie. Nagosabire Omonene oyo ore igoro mono Bwana iko ata- nkonye. Bwana anasikia kilio cha watoto wake. Omonene nkoigwa are ekerero ki'abana baye. Bwana Yesu asifiwe. Omonene Yeso abakwe. Uko hapa umeketi na umenisikiza. Noo ore iga igoikaransete naende kwang'igure. Uko hapa unanitazama kutoka sehemu mbalimbali. Noo oraondigerete korwa chinsemo ao ao. Umelia machozi kwa yale yote ambayo umepitia. Kwarerire amariga ase aria onsi kwaeteire. Jamii imekukataa. Eamate yakwangire. Marafiki wamekugeuka. Abasani bagonchokeire. Hata wale mliozaliwa na wao wanakuongea vibaya. Nonye mbari moiboire nabarobwo bagogokwana bobe. Umelia usije ukapata chawapo. Kwarerire toranyore obokonyi. Umetafuta baada hakuna tumaini. Kwarigire toranyore ogosemeri. Nataka nikupee habari njema. Ntagete nkoe ring'ana rigiya. Waisraeli walikuwa wamelia kwa marafiki zao. Abande korwa barire korwa abasani bao. Waisraeli walikuwa wamelia kwa marafiki zao. Abaisraeli nigo barererete abasani babo. Waisraeli walikuwa wameambia wazazi wao shida. Abaisraeli bagatebia abaibori babo amakong'u. Walikuwa wanaliliana wao kwa wao. Nigo bare korererana barobwo ase barobwe. Lakini hawakupata jibu. Korende mbanyora richibu. Ilipofika wakati wakamulilia Bwana. Ekero yaigete chingaki bakamorera Omonene. Bwana alisikiza. Omonene akaigwa. Na anamwambia Musa. Agatebia Musa. Nimesikia kilio cha watoto wangu wa Israeli. Naigure ekerero ki'abana bane ba Israeli. Aliyesikia kilio cha watoto wa Israeli. Oyo oigwete ekerero ki'abana ba Ni Israeli. Bwana wa jana wa leo na hata milele. Ase omobaso obororo Huyo na ndiye kogenderera Mungu kogenderera. tunayemhubiri. Oyo nere Huyo ndiye tokorandia. Yesu tunayemtangaza. Oyo Yesu Huyo ndiye tokorandia. Yesu ambao nimewaletea. Oyo nere Yesu Yesu ambaye nabaleteire. anasikia kilio cha watoto Yesu wake. okoigwa ekerero ki'abana Usihangaike na baye. usinung'unike. Tochandeke na Oh, kweumie. tazamia Yesu. Aye morigererie Oh, Yesu. mwambie Yesu. Aye motebi Oh, Yesu. mulilie Yesu. Aye morangerie Maana Yesu. Yesu anasikiza kilio Omonene cha nkoigwa watoto are wake. ekerero kiao. Bwana asifiwe. Omonene Yesu abakwe. Yesu anaposikiza kilio cha watu chako, Ekero Omonene akoigwa ekerero kiao, Mungu anaona mateso Omonene nigo akorora emechando na anaona watesi naende orore abachandi na atapambana na watesi. naende ochande ochande obachandere abachandi. Mungu anaona mateso Omonene nigo akorora emechando na anaona watesi naende orore baria na bakogochanda atapambana na hao na hao watesi wako. naende opambana na abatendi abachandi abwo Saa bao zingine kwa mateso unayoyapitia, ase iga amate emechando eria ogwetera mateso ya magonjwa, amarwaire mateso ya kupungukiwa, emechando yokoremerwa mateso ya kunenewa hapa na pale, emechando yogokwanwa naria mateso ya kudharauliwa, emechando yogochandwa mateso ya maadui, emechando mateso y'ababisa ya marafiki, emechando y'abasani mateso ya, ya majirani, emechando mateso y'abiamate ya maadui. emechando y'ababisa You are facing misery from within and from without. nigo obesetie emechando yere ime na eyekorwa I isiko want to tell you, ntagete I ngotebi want to encourage you, ntagete nkobeka omoyo I want to give you hope. ntagete ngotei ng'aboka I want to give you hope. ntagete nkogosemeri Nataka nikupe tumaini ntagete ya nkogosemeri kwamba ing'a Bwana anaona mateso yako. Omonene nkorora are emechando yao. Bwana ameona watesi wako. Omonene ororire baria bakogochanda. Bwana ako tayari kushughulikia watesi wako. Omonene are tayari gochandekera Mateso gochandera ambayo abachandi bao. mateso ambayo umepitia yametosha. Emechando gweteire yaisanire. Watesi ambao wamekuzunguza imetosha. Abachandi bao baria bagogonchokaneria baisanire. Umesunguka ukitafuta uponyaji usije ukapata. Gwatarire kwarigiri igana aria onyore obomwani Saa toranyora. zingine ni mateso ya wachawi na waganga. Nabo oranyore na abachandi gose abarogi na abaro abananabari. Laana za mababu waliokufa. Eko gose na abatata baria abakoro basirete. Mateso yanayoandama familia yako na jamii yenu. Emechando ekorwa ase chifamiri chi Bwana ameona mchana wa leo. Omonene ororire ase omobaso Bwana ako obono. tayari kukuondoa kwa mateso na Omonene nare watesi. tayari gokorusia ase Bwana ako emechando tayari eyio. kukuinua Naende tena. Omonene nare tayari gokoinua. gokoimokereria Haijalishi igoro igoro. umesononeka kiasi Teri gani. kobwati ng'aki gwachandekire ang'ani. Haijalishi umesumbuka kiasi Teri gani. kobwati ng'aki gwasumbukire Bwana ang'ani. anaona mateso. Omonene naroche Bwana emechando. anashughulikia mateso. Omonene ngwechandera are Bwana abachandi. anashughulikia watu wake. Omonene ngwechandera are abanto baye. Bwana asifiwe. Omonene Yeso abakwe. Haleluya. Amen. Inua tu mkono hivi useme amen. Imokia okoboko otebe amina. Nataka nikuambie. Tagete ngotebi. Nataka nikupe moyo. Tagete ngogosemeri. Mateso yako Bwana ameyaona. Emechando yao Nyasaye nanyeroche. Watesi wako Bwana amewaona. Abachandi bao Nyasaye nabaroche. Mateso yako Bwana ako tayari kukuondoa kule. Emechando yao Nyasaye narange gokorusio. Maana hayo ndiye amemwambia Musa. Omonene agati omonene agatebia Musa. Nimeona mateso ya watoto wangu wa Israeli. Narorire emechando y'abana bane ba Israeli. Niko tayari kwenda kuwakomboa. Ninde tayari gochia kobatooria. Namba tatu. Ring'ana ria gatato. Mungu anasikia kilio. Omonene nkoigwa are ekerero. Anaambia Musa. Agotebia Musa. Nimesikia kilio cha watoto wangu. Naigure ekerero ki'abana bane. Nataka nikupe moyo mchana wa leo. Ntagete nkoe omoyo omobaso bono. Kilio chako imetosha. Ekerero kiao giaikire omoerio. Machozi yako yametosha. Amariga ao aikire omoerio. Umekuwa ukilia usiku na mchana. Kwabeire gokorera mogaso na botuko. Umekuwa ukilia kwa yale unapitia. Kwabeire gokorera aria ogwetera. Una, umekuwa ukilia kwa changamoto mbalimbali. Kwabeire gokorera emechando ao Umekuwa ao. ukilia jinsi vile wamekusema. Kwabeire buna bagogokwana. Umekuwa ukilia jinsi vile wamekukataa. Kwabeire gokorera buna bakwangete. Umekuwa ukilia jinsi vile umepungukiwa. Kwabeire gokorera buna oremeire. Nataka nikuambie. Ntagete ngotebi. Nataka nikupe moyo. Ntagete ngogosemeri. Bwana anasikia kilio. Omonene nkoigwa are ekerero. Machozi ya wateule wake hayataenda chini bure. Amariga y'abanto baye ntari gonchinsa Machozi ya bosa. wateule wake hayataenda chini bure. Amariga y'abachore baye Machozi ntari yako gonchinsa hayataenda bosa. chini bure. Amariga y'abachore baye ntari Machozi gonchinsa yako bosa. hayataenda chini bure. Amariga y'abachore baye ntari gonchinsa bosa. Wakati umelia imetosha. Chingaki kwarerire chiaikire. Machozi Omoerio. yako hayataenda chini bure. Amariga ao takogenda ase Mungu bosa. ako tayari kushuka kutoka juu mbinguni. Omonene arange goika korwa igoro. Amesema anashuka akupanguze machozi. Nigo agoteba ng'a goika agotinyie amariga. Agoteba ng'a naigure ekerero kia abana bana ba Israeli. Anasema nimesikia kilio cha wana wangu wa Naende Israeli. nigo ndange gochi kobakonya na kobatinyia Niko amariga. tayari kuenda kuwaokoa na kuwapangusa machozi. Hallelujah. Amen. God is ready Nyasaye narang'e and willing naende naeruete to rescue us kogotoria from our enemies. korwa ase ababisa bao. God has a blessing and hope for us. Nyasaye nabwate amaseseni na ogosemeria ase tore. Nataka nikuambie. Tagete ngotebi. Mungu ako tayari. Nyasaye narang'e. God is willing. Nyasaye naeruete. Even today. Nonye mbono. God is willing. Nyasaye naeruete. Even today. Nonye ndero. God is ready. Nyasaye narang'e. Anaenda kupambana na maadui zako. Ngochia are koumerana nababisa Anaenda bao. kupambana na, ma, na, na shida zako. Ngochia are koumerana nobokong'u bwao. Anaenda kupambana na madhabahu yaliyoinuliwa kinyume na maisha yako. Ngochia are kotupambana Anaenda na kupambana na madhabahu madhabahu yaliyoinuliwa yaliyoinuliwa kinyume kinyume chia obogima bwao. Anaenda kupambana kinyume na madhabahu yaliyoinuliwa kinyume na familia yako. Ngochia are kopambana ne madhabahu yaimokire ne kinyume na ase familia yao. Waliinua madhabahu ya kutofanikiwa. Akaimokereria madhabahu yao atari gokoimokererigwa. Waliinua madhabahu ya kutobarikiwa. Bakaimokereria madhabahu atari goseseniwa. Waliinua madhabahu ya kutoendelea. Bakaimokereria madhabahu yogotagenderera. Wakainua madhabahu ya kutofaulu katika familia yenu. Bakaimokereria madhabahu yogotagenderera ase obogima obo. Bwana anasema ya kwamba ako tayari kukuinua. Omonene agoteba narange God kogokonya is na ever present gokoimokereri. to bless you. Nyasaye narange kogosesenia. Bwana asifiwe. Omonene abakwe. Katika Biblia Ase Bibilia. Wako watu wengi ambao Bwana alisikia mateso yao na shida zao na akawainua. Inwe abanto mbare abange Omonene aigwete ekerero kiabo na emechando yabo, naende akabakonya, Na akawabariki. naende akabasesenia. Mmoja wao ni Ana. Oyomo obo na Ana. Ana alilia na akadharauliwa. Ana akarera naende agachaywa naende agachandwa. Ana alichekwa na akaonge, akaongelewa sana. Ana agasekererwa naende agakwanwa. Penina alimdharau. Penina akamochaya. Penina akamuita majina. Penina akamoroka amarieta. Akamwambia mkosa mtoto. Akamotebia oborire omwana. Akamwambia wewe ni tasa. Akamotebia aye nomogomba. Akamwambia wewe haujui kuzaa. Akamotebia tomaeti Wewe koibora. haujui kulea. Aye tomaeti Wewe korenda. haujui maneno maana ya mtoto. Aye tomaeti eng'encho Wewe y'omwana. kazi yako ni kukula na kulala. Emeremo yao neyokorina Peni- korara. Penina alimdharau Hana. Penina akamochaya Ana Penina kegima. Penina akamkejeli Hana. Penina Penina akamosekerera Ana. akamsema Hana. Ebiria egoteba ng'a Ana. Penina akamsema Hana. Penina akamokwana Ana. Lakini nataka nikuambie, Korende ntagete ngotebi. Ana aliposimama na kuomba na kumulilia Bwana, Ana ekero atenenenete na komorera na Bwana komorangeria akashuka Nyasae. mwenyewe kutoka mbinguni Omonene agaika bieka omonyene korwa igoro. akamuinua pe akamuinua Ana Akamoimokereria Ana. akampea Samueli, Akamoa mama Samueli. ambaye hakuwa ananyonyesha sasa ananyonyesha. Bono akamorokia buna Mama, mama akomorenda. alikuwa amedharauliwa sasa ameinuliwa. Oria ochaire bono oimokereria Nataka igoro. nikwambie ya kwamba Tegete ngotebi ng'a saa zingine katika maisha yako uko na shida na changamoto na madharau. chinsa chinde nobwate emechando na amakong'u ase obogima bwao. Ana alijifundisha kumulilia Mungu. Ana akeorokereria komorera Omonene. Ana alimtumainia Bwana Ana akamosemeria Omonene. na Bwana akamsaidia. Na Omonene akamokonya. Kabla hatujaomba, Nyuma totarasaba, wacha niwaambie story moja. tiga ngotebie omogano oyomo. Kulikuwa kuna mama mmoja Omong'ina oyomo narengo ambaye alikuwa amemtumainia Bwana oyo omosemeretie Omonene. na watu wa jamii yake walikuwa wamemkejeli sana, Na abanto b'enka yaye nigo bare komosekerera gose nigo bare komogamba mono. na walikuwa anamwambia hata umuhimu wako wa kwenda kanisa hatuoni ni nini. Mpaka bakamotebia ng'a nonya neng'encho ogochiera ekanisa ntorochi ng'a nereri. Na huyu mwanamke alikuwa mchane Na omong'ina oyo nigo arenge omoboraka, na alikuwa tena chini kifedha, naende nigo arenge ense ase okonyora. na Mungu alikuwa amembariki na watoto wake mapacha wawili, Na Omonene konyora omoseseni na abana chibarongoi babere, msichana na mvulana. omoiseke na omomura. Huyu mtu- hawa hawa watoto wakasoma, Abana aba bagasoma, wakafika class 8 wakapita mtihani, bagaika isano isato bagaeta omotiani, na walikuwa waelekee shuleni, naende nigo bageneire kogenda esukuru ya bosio. lakini huyu mama hakuwa na chochote. Korende omong'ina oyo tabwate kende. Akaenda kwa watoto wake, walikuwa wanamuuliza Abana baye nigo bare komoboria, mami, tumesoma na tumepita, Ao mama, twasomire naende twetire, tutasoma vipi? Ng'aki torasome gochia gose gosene. Mama yake alikuwa amejifundisha kuambia Omong'ina